بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Babu taswiyatis sufufi. Bermula ini itu bab meluruskan saf ataupun merapatkan saf. Hadis yang ke-70 An Anas radhiyallahu anhu, daripada Anas, semoga ridha oleh Allah untuknya Anas. Qala, berkata ianya Anas, uqimatis salatu, didirikan orang akan salat. Fa aqbala alaina, maka menghadap alaina, di atas kami, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, biwajhihi, dengan mukanya Rasulullah. Faqala, kemudian berkata ianya Rasulullah, aqimu sufufakum, luruskan olehmu akan saf-saf kamu. Wa tarasu, dan saling menempel olehmu. Fa inni, karena bahwa sesungguh aku, arakum min wara'id dhahri, itu aku lihat akan kamu, min wara'id dhahri, dari belakang punggungku. Jadi hadisnya menjelaskan tentang anjuran untuk merapatkan saf di ketika kitanya melakukan salat berjamaah. Makanya dalam kitanya melakukan sembahyang berjamaah, nya guyu rapatkan saf. Sedangkan mengenai tentang hadis dilikat, mengenai tentang masalah hadis kelebihan menghadap kiblat, riwayat juga daripada Anas bin Malik, yang mana ikut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatilan nas, perintah oleh Allah baklong ke Rasulullah, an uqatilan nas, long perang bina manusia, hatta yaqulu, sehingga berkata oleh mereka itu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi ini perintahkan oleh Allah bak Rasul untuk guyu perang manusia, sehingga baru hang pergi perang le di saat kada mengucap dua kalimah syahadat, iaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fa iza qaluha, seandainya kadikeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wa sallu salatana, dan awaknya kai semayang lagi semayang katanya, wastaqbalu qiblatana, dan dihadap kiblat lagi kiblat katanya ke Kaabah, wadabahu zabihatana, dan disembelih binatang lagi sembelihan katanya, faqad hurrimas alaina dima'uhum wa amwaluhum, maka sungguh haram oleh Allah di hati kitanya darah-darah awaknya dan harta-harta awaknya, harta orang kafir, illa bihaqiha, kecuali dengan haknya harta. Wa hisabuhum 'ala Allah, dan hisab mereka itu di atas Allah. Jadi intinya salah satu dalil untuk menentang faham Wahabi yang mengatakan baru sah tauhid, iaitu benar tauhid uluhiyah, benar tauhid rububiyah, benar tauhid asma wa sifat. Ini salah satu hadis yang pegangan kita ahli sunnah wal jamaah, semata-mata mengucapkan dua kalimah syahadat, nya urungan ka harim darah, hanjit leta perang, urungan ka harim untuk terampaskan harta, kecuali memang dengan nahak. Kumana dengan nahak? Itulah yang berkaitan dengan hukum-hukum Islam yang mengenai tentang masalah harta. Sebagai contoh, jakut. Ka kena jakut, hana ibu jakutnya kalau injerita. Mengenai tentang malamnya juga hadis riwayat daripada Anas. Nikul li Anas,
uqimatis shalah. Didirikan akan semayang, kamu dang semayang. Kamu dang semayang kan Anas. Berarti rame-rame yo. Rame-rame. Awate didirikan semayang, wate dang semayang, kemudian gehadap oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan muka. Makanya sunnah terhadap tungku imum. Sunat terhadap tungku imum untuk di saat genyan gedang imum, segalam getakbir untuk kalang gedang likat. Apakah saf karapat ataupun hana? Kapunuh saf pertama ataupun hana? Sebagaimana Rasulullah. Nekele Anas, nyo di dalam jamaah. Jadi le Anas, di saat bunuh gedang semayang, Rasulullah dang ika, kemudian kalau likat Rasulullah. Nekele Rasulullah, aqimu sufufakum. Luruskan olehmu akan saf-saf kamu. Makanya lagi guru kita tanya kena berakan tentung kalau likat kena. Istaqimu sufufakum liqamati salah. Ada mi hana ke bahasa Arab kadang-kadang hana mi ada pu saf rapatkan saf. Nya betul nya dalam hadis yang sunnah ya. Kaya kan? Nya sunnah. Makanya le nukimu payah pentol di jamaah likat. Sabo saf ya kalan le kalan matang kosong. Kata mau juku berapat saf. Saf berdepat berapat ada ukur. Nya bahagian ataupun kenakan rapatkan saf. Ataupun ke bahasa Arab, istaqimu sufufakum liqamati salat. Berarti rapatkan saf-saf kamu untuk kita menunaikan salat. Benar. Makanya lagi berarti perintah Rasulullah, aqimu sufufakum, luruskan saf-saf kamu, wa tarasu. Nyahinolah ayo. Nyahino yang agak berbeda cara penafsiran Wahabi dengan ahli sunnah wal jamaah. Wa tarasunya saling melengket. Menyebutlah makna tarasu. Tarasal kaum fisah. Berarti merapatkan oleh kaum pada saf talasaku yang saling melengket oleh mereka itu. Maka hino nyo payah minta hadis yang lain untuk menjelaskan maksud daripada hadisnya. Makanya karena waktu ini kan Rasulullah fa inni arakum mi wara'i dhahri, karena long kalan gata daripada belakang punggung long. Jadi Rasulullah ada kalan berarti. Pakan karena saf macam jaring. Jadi likat berarti benar Rasulullah. Berarti ini dia kalan berarti urang. Berarti menandakan saf galam rapat. Makanya kan lagi awaknya pegah mesti berarti aki mupok benar. Hana mesti menang. Aki mupok kena. Peng yang gak raya aki mupok. Hana menang. Setidaknya ke pegah baik putuk, baik longgar. Menyo seandainya mungkin, yang paling afdal, nyo bahu macam bumpok. Bebas gerak mesti bertepeh macam baju. Walaupun gedeh baki hana dempet. Nyo minta kalan mesti menyo seandainya pemahaman begah pemahaman aliran yang lain. Nyo aki ni kalau meno dipet aki dua. Dra kok Korea peng aki bumpok enggak boleh. Padahal yang pegah ino ataikun berlengket-lengket baik sampai nampak berarti urang terobos ke dia. Sampai umpamakan sama seperti bangunan yang satu, yang umpama masak. Sama lagi bangunan yang satu. Makanya teka di jaring macam seji hana dempel, hana pu yang baik berat dah. Menyokurudainya itu ini nak. Nya yang hadir. Jadi benda ikatan. Benda ikatan. Makanya hanya lagi yang aku tanya yang karaya seandainya anak adik dia hotel dong ukuran leleh meter apa dong kadang jarak kan nyo pegah. Anak pahala jemaah mahan. Makanya harus rapat saf di. Dan harus busare. Saf harus melengket. Walaupun hana melengket aki ke dia bunuh, setidaknya berarti bahu kita nyo berkenang dengan bahu orang lain. Kak, walaupun gede hana syarat, baik salah hantu sebab hotel bergerak, hanjut. Yo selagi hotel tadang mesti secara tadang dia hangin macam bulu amanan. Baik sampai rapat dak cik hang gemah. Pulau nanti urang tu maya hancur tu. Yo kan? Baik tu hotel pulau hotel sejuk tu. Laulai kau. Hana menang cik. Hana sampai menang. Makanya lagi ya. Mengenai pahala rapi saf dan pahala jamaah dah beda-beda. Munyo seandainya putus saf nyen barang yang makruh dalam jamaah. Berarti gadah pahala jamaah. Jamaah tidak kira, tapi pahala jamaah ada. Karena kan jamaah semata-mata mutabaah dengan ukimu, kasah jamaah. Tapi
pahala jamaah hanali. Kerana perkara yang dapat menghilangkan ataupun perkara yang makruh. Ya, ambai. Kan? Yang sah yang putus. Punya waika pun waika kapah. Apa ni mungkin dapat tempat menambah dia. Ada lupa sembahyang ya. Makanya kan kena ke pegah yang lebih afdal. Orang yang paling lerata punya pahala jamaah kajilah bila hadis. Salatul jamaati afdalun min salatil fardhi 27 darajat. Semayang berjamaah lebih afdal daripada semayang sidra 27 derajat. Akan tetapi bagi makmum mendapat pahala yang lebih ataupun afdalnya berdiri pas di belakang imam. Kemudian yang tolong imam, yang lebih tolong imam, yang lebih tolong imam. Maka yang paling yang ada merupa-rupa hadang likat dan kurang segi pahala. Walaupun pahala beliau merupa, tapi nafala afdaliyah bila urunyan berarti berdekatan dengan imam. Makanya dia kena minta pahangin. Walaupun jauh nak imam hana urusan, yang penting pahangin nah. Padahal watai nak pahangin justru watai pun ki pahangin bai urang ada dia sampai you ki pahangin. Betul kan? Hai mesti ramai-ramai betul. Jadi nanti bak sebuah usaha kadang kosong kira-kira kesira urang lebih tapi kedua orang kan sih. Yang mia tak ada urang belah nak mungkin belah nak mungkin kan hol lebih cenderung lagi saya. Tengok gini. Sabok sah? Sabuk sabda berarti kosong kira-kira kedua orang hansip. Man kesira urang lebih benda kan. Pakadi je bak ujung je kosong. Nyo bak tengahnya je mesti punya tu beg kosong ino. Munyo terkedi tak pelih ke dia tak putuh ke dia sampai rabu. Makanya dia kan nak pembatas ni. Nyo yang beg putuh bak tengah-tengah. Dia nak buat posisi nan kiban cenderung tak geser belah no atau tak rapat belah belah tong imu. Kiban posisi ya. Itu mana? Kan bisa baca pukul penusa. Itu tak kalan kosong dah. Iku. Iku dah undang kosong. Tak mau kanan padi mentang lebih. Mentang lebih undang lebih. Man hasil dia kesira urang tu. Jadi kan puta urang belah nak itu geser le, belah nak pergi itu geser. Nya berarti payah kalen toh lebih ramai. Contoh, kau kan? Dia tak dong kudih mesti contoh. Toh tak gol hero kudih. Kau kan? Nyampe kudih samping je dah saya balik lehan berarti kena pemunya tu dia makanya kekun kalbun yan wahidah. Sama seperti bangunan yang satu. Jadi bak yang ramai kenan berarti tak saya tengok bak tu tapi leh kepada yang ni contoh. Nyo hina perro gede. Sedangkan kena 20 ro. Maka kena saya kena ke masalah hunu hati kan saya ayo tak pahala. Nya salah ro. Yang benar. Kemudian hadis selanjutnya babu ju'ilat li ardu masjidah. Dijadikan bagiku akan bumi akan sebagai masjid. Nyo hadis yang menjelaskan tentang li Allah Taala dijadikan bumonyo sebagai tempat sujud, tempat semayang li Allah. Yang kepada Nabi Muhammad maksudnya. Segala ini dubna kelebihan dia. An Jabir bin Abdullah, satu hadis yang diambilkan daripada Jabir bin Abdullah, qala berkata ianya Jabir bin Abdullah. Qala Rasulullah, bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "U'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli." Diberikan akan daku ke Rasulullah, diberikan akan daku khamsan akan 5 perkara. La yu'tahunna yang tidak diberikan akan 5 perkara. Yang tidak diberikan akan 5 perkara akan seseorang qabli sebelumku. Makna ahadnya para anbiya, akan para nabi sebelumku. Jadi nasabah hadis kun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan pegah le Rasulullah le Allah Taala nanujuk kelong 5 buah perkara yang hana gejuk le Allah kepada para nabi segala Rasulullah, segala Nabi Muhammad. Yang gejuk. Nagejuk istimewa le Allah kepada Nabi Muhammad iaitu 5 buah perkara yang hana gejuk kepada nabi-nabi yang awal. Tak kan? Tak 5 buah perkara tu. Yang pertama, nusirtu birru'bi. Ditolongkan akan daku birru'bi dengan ketakutan musuh. Ditolongkan akan daku
dengan ketakutan musuh. Ya, kan? Jadi salah satu berarti yang gejuk oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Muhammad, yang hana nejuk kepada nabi-nabi yang lain adalah bak Nabi Muhammad di ketika perang musuh, maka oleh Allah Ta'ala gejuk ketakutan oleh Allah dalam hati musuh. Campakkan oleh Allah ketakutan dalam hati musuh. Makanya punya tegedi geplah ini, atau kode nomor le, yuqdaful khawfu dipancarkan akan ketakutan fi qulubil a'da'i dalam hati-hati para musuh. Makanya musuh mutat-tat tu. Padahal orang Islam kadang-kadang sirtuh ro, tapi musuh kadang-kadang dalam cerita dalam khulasa, musuh wartuh ro, tapi pakai musuhnya gentar. Padahal badan bergerak. Karena memang salah satu kelebihan yang gejuk oleh Allah yang hana nejuk kepada Nabi yang awal adalah ketakutan dalam hati musuh. Makanya getanya orang Islam jangan pernah gentar. Hana puya berarti melawan kezaliman. Hana puya berarti dalam melawan kafir. Ini dalam hal perang. Pakon. Karena memang oleh Allah Ta'ala nejuk kelebihan kepada Nabi Muhammad dan umat Nabi Muhammad, iaitu ketakutan dalam hati musuh. Cuma punya getanya gelam tak mulai mentang kaya. Ini kan salah. Padahal bak musuh ipak yang dicampakkan ketakutan oleh Allah. Ini yang pertama. Dukna masa masirata syahrin juga. Ya. Berarti pada jarak 1 bulan. Sebulan tu. Jamban campakkan latai musuh berarti ya sebulan masa. Nanduk nantri. Kan, yang pertama. Yang kedua, waju'ilat lil ardu masjida wa tahuran. Dan dijadikan bagiku akan bumi masjidan, akan masjid, wa tahuran, dan akan yang suci. Fa ayyuma rajulun, maka serimana seseorang min ummati daripada umatku, atrakathu, memperdapatkan ianya umatku akannya masjid, akan salat, falyusalli, maka hendak salat ianya umatku. Maka hendak salat ia. Kan? Jadinya yang kedua. Dah yang kedua niku yang hana nejuk oleh Allah kepada para nabi yang lain. Yang khusus oleh Allah Ta'ala nejuk kepada umat Nabi Muhammad, kepada Nabi Muhammad dan umat Nabi Muhammad. Iaitu nepegah oleh Rasulullah, oleh Allah Ta'ala dijadikan bumi sebagai masjid, dijadikan bumi sebagai tempat yang suci. Maka nepegah oleh Rasulullah, fa ayyuma rajulun, serimana sementang daripada umat Nabi Muhammad di ketika truk watai sembahyang, maka sembahyang dimanapun berada. Atenan bati buno bak bumo, mandung bati ubena tanahnya tempatnya suci. Jid mandung hinan untuk melakukan sembahyang. Kecuali bumi yang kakenang najis. Berarti mutan najis. Pada hakikatnya semua bumi gepejut oleh Allah khusus kepada umat Nabi Muhammad, iaitu dalam keadaan suci. Tak nak pegang tanah. Tanah yang suci ni. Makanya salah sebuah alat suci bagi kita yo, di saat kita yo bunuh hana mampu ataupun hajit terpakai ataupun memang hana iaitu dengan tanah tayamum. Pakon karena ubena tanah masa umat Nabi Muhammad dijadikan oleh Allah Ta'ala suci semuanya. Makanya hina sembahyang je. Yang baik nak ilmu segainan, yang baik nak kami segainan, yang baik nak najis, baik nak darah. Pokoknya atas nanti kalam secara kasat mata hana najis, maka itu suci. Maka memang dipegang oleh Allah khusus kepada Nabi Muhammad dan umat Nabi Muhammad, tanahnya seluruhnya dalam keadaan suci. Jud mandung sebagai masjid. Pemana jud sebagai masjid? Jud sebagai tempat sujud, jud semayang ini. Ya, nampak? Tahurannya akan maksud langsung memang alat bersuci. Tahur. Nyau ke wa tahuran. Maksudnya berarti tahuran suci menyucikan, berarti tanahnya bumi. Berarti jud sebagai alat mensuci salah satu. Menancir pun tempat sembahyang. Makanya contoh kan? Dia ajak lautan. Hamu salat tang keputan yang lagi tanah. Nalung gina. Kalau nak ilmu hana suci ya. Maka masalah kali jak buinan ke hana deput ya. Berarti yang secara kasat mata bekas tapak bui hana. Bui hana inan, kameng hana, maka suci. Makanya hana alasan nunggu hana pak sembahyang. Sampai pegang. Makanya serimana tempat pekan bak dia hana surat berarti hana sembahyang.
dalam keadaan apapun tetaplah sembahyang. Apa asal apa? Karena bumi dijadikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad dalam keadaan suci. Ya, makanya dari mana berarti tempat, maka di ketika teruk waktu sembahyang fal yusalli, hendak solat ia. Makanya hana nego tu. Aku lagi tanam dah ya kan datang mesti kan anak jadi menjajah urang dengan silok tu nah. Silok kadang leho ibu. Aku mesti lagi contoh guna baru urang balik tibik mesti. Ijak je nak ya otomatik kan najis. Berarti kan gekun mu'tan najis, bumi yang terkena najis, bukan najis. Ke beda, in najis. In najis dengan mu'tan najis beda lagi. Munyo in najis diri bumi yang najis. Hana pak suci. Munyo mu'tan najis suci, itu hujan kan suci lah. Jadi lagi kejadian awal atau kan atas bayi Jumaat ni hansip awal anak lumut terpai menang. Dia katakan hansip dia tempat ladung dan ke danau baju dah menang. Kan nampu tadi dan suci lagi. Munyo seandainya memang hana nyata hai pulung katu bunuh hana nyata dia najis ya suci. Kan tengok al-hukmu bidawahir, hukum dengan barang yang nampak. Hukum dengan barang yang nampak. Ya? Kali yang kedua. Wa uhillat li ghanaimu, dan dihalalkan bagiku ghanaim akan rampasan. Yang kalian. Yang kedua yang gejuk le Allah kepada Rasulullah khusus, hana gejuk kepada nabi-nabi yang awal adalah gepahala bagi Rasulullah adalah rampasan. Makanya naturah tuku bagi kita orang yang perang kafir. Kaya kan? Nyan harta baun kafir, harta salab, harta ghanimah, jin kita nyocok, halir kita nyocok. Tapi punya bak kaum nabi yang awal, bak nabi yang awal hana tayo hang gejuk. Hang cok. Takut tak takut. Tapi khusus bak Nabi Muhammad nyok gejuk. Makanya tekun ni no. Pemana harta ghanimah? Malun hasala minal khufar. Barang yang hasil daripada orang kafir. Anda rumpok daripada orang kafir bi ijafil khail, baru kabil magani. Pokoknya yang terrumpok ipat dalam peperangan, harta orang kafir halal bagi kita yang orang bagi kita yang orang Islam. Berarti punya nabi awal hana tayo. Hana gejuk. Perubah kah? Kah? Nyo yang lebih hayalom nyo, yang hana nabi yang lain. Wa u'titu syafa'at. Yang keempat. Dan yang keempat yang kelima. Wala tahilli li ahadin qabli, dan tidak halal yang ghanimah bagi seseorang sebelumku. Wa u'titu syafa'at, dan diberikan akan aku akan syafaat. Dan diberikan akan aku akan syafaat. Jadi khusus kepada umat Nabi Muhammad, kaya kan? Nyole Allah Ta'ala nunjuk kepada Nabi Muhammad adalah wewenang untuk beri syafaat. Makanya kena dalam lagu kaya kan, dalam selawat duk Nabi lain kerana pelih dra, kaya kan, nekun bak kamu nafsi-nafsi, hanya yang sayang ni bak watanya Nabi Muhammad, dan jangan kami apa? Makanya Nabi Adam naik ke tayo yan. Hinan asal usul manusia mandum berarti bak Nabi Adam dengan Hawa. Gebet jera Nabi Adam. Ilong nak salah dengan Allah, walaupun kan dosa sebenarnya memang lagi skenario Allah. Long nak salah dengan Allah. Allah dalam larang long pajo berkuldi, tapi karena rayuan daripada syaitan kalau long pajo berkuldi, lo mampu long jauh syafaat. Ni jalan bak nabi yang lain, bak nabi yang lain tayo berarti pada macam tengok mesira hana. Istilah bahasanya gebet jero berarti hana gejuk syafaat kepada tayo. Makanya yang gejuk berarti wewenang oleh Allah Taala untuk beri syafaat adalah hanya kepada Rasulullah. Makanya sangat berbahagia bagi kita yang lahir berarti berakhir zaman, iaitulah menjadi umat Nabi Muhammad. Justru Nabi Isa alaihi salam, beliau adalah salah satu daripada umat Nabi Muhammad. Pakon kerana Nabi Isa untuk turun kembali. Nemu hudud berarti untuk kembali, berarti beliau adalah menjadi umat Nabi Muhammad. Yang kala makanya kan istilahnya pakon memang keinginan Nabi Isa ingin menjadi umat Nabi Muhammad, karena letakkan keistimewaan yang gejuk di Allah kepada umat Nabi Muhammad. Makanya muslawut bila ngak merupak syafaat singo, karena memang na wewenang. Makanya sepalih-palih kita yo, sejahat-jahat kita yo, nyan muslawut benar. Pakon ngak lemih ate, supaya lemih ate kita yo pak lembut ate membawaki kita yo kepada pak dak ibadat, dak sembahyang, dak puasa, dak bersedekah dan segala macam. Maka muslawatnya bukan hana mencen dan tempat dia, hana payah ayat 2 ayat musabah ayat kira hana benar nunggu. Sila tajak dalam muslawat sallallahu alaihi wasallam ala nabi sayyidina adapun sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad.
Munyo gap cit sallallahu alaihi wasallam mana tekan. Kaya kan? Kamu dia selawut. Pakan karena selala selawut. Munyo dalam sebuah hadis selala kita yang selawut hina dalam dunia, maka selala singa rumah yang kejok di syurga. Ini hadis ni kalau dalam kitab yang nak. Yang salah tahu. Kan? Oleh yang kepegah berarti berselawutnya berarti tudfi'u qabra. Kaya kan? Punya bahasa kita ya mungkin ipu cahaya dalam kubur. Oleh yang memadamkan berarti kemarahan Allah. Allah tengah murka kepada kita. Dia dah berbuat maksiat, hanya ada taubat kepada Allah, maka selawut. Selawutnya dapat memadamkan murka Allah. Pemananya dengan berkat selawut, ipat kekasih Allah pun. Dalam doa ba Allah berarti rahmat dan sejahtera berputra kepada Rasulullah yang memang kekasih Allah. Dengannya lemah hati kita yang kembali sehingga kita yang berarti diterima taubat oleh Allah, berarti redam kemarahan Allah. Nampak? Tanya orang berbuat maksiat kaya merupakan murka Allah. Makanya salah satu cara untuk kita kembali untuk lembut hati, tak ibadah meselawut yang perangkoi. Makanya pakan setiap doa yang kita yang panjatkan, guyu awali dengan puja dan selawut. Begitu juga guyu akhiri dengan selawut. Yang mustajabah doa. Mustajabah doa. Makanya selawut. Selawut. Karena memang nawenang singoh ba Rasulullah untuk bi syafaat kepada kita. Yang faham kan? Kan. Hana aju, pati amalan doa masing. Nyo umat apa aju? Kaum Nabi yang awal, kaum Nabi yang awal seandainya berarti urangnya berarti hana amalan doa ke hana aju. Hana pacar syafaat. Munya kita yo singo, amalan doa ni datang. Amalan kita ni datang kadang-kadang handrot tapi dengan berkat le dan selawut dituri oleh Rasulullah sehingga dijauh syafaat. Ditarik. Ditarik oleh Rasulullah dari pon jatah tamalan neraka ke wajib neraka kepada kita yang umpamanya. Tapi ni sayang oleh Rasulullah ditarik dengan tamalan dan syurga. Kan? Ini ada baca nah hino paduk macam paduk pat tempat berarti Nabi Muhammad menunjuk syafaat. Kan kalau okey deh. Wa kana nabi dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam yub'atsu ila qaumihi qasah. Adalah Nabi itu dibangkitkan kepada kaumnya Nabi hal keadaan khusus. Munyo nabi yang awal khusus kebangkitkan Nabi yang awal adalah kepada kaum Raw. Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Musa mandum kepada kaum Raw bangkit. Wa bu'istu ilan nasi ammatan. Dan dibangkitkan akan daku kepada manusia ammatan seluruh. Makanya kena kenipai rahmatan lil alamin. Kaya kan? Kiban ayat wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan tidak aku utuskan akan engkau hai Muhammad illa rahmatan lil alamin, kecuali bagi rahmat bagi sekalian untuk rahmat bagi sekalian alam. Maka Nabi Muhammad kepada malu. Nabi Muhammad nuutuskan oleh Allah sampotrok kepada orang kafir. Cuma apakah awaknya ke orang kafir karena hai tem ikut Nabi Muhammad. Nampak? Makanya mandu. Makanya urangnya yang berada urangnya yang mentang udip itu begah yang mentang udip urangnya wajib mandum ikut risalah yang dimai oleh Rasulullah. Al-Quran apa? Al-Quranul Karim dan sunnah daripada Rasulullah yang kenyan sebagai pedoman udip menyertai ikutnya dan selamat. Urang yang hanya ikutnya yang kufur, maka urang yang kafir. Urang kafir khalidina fiha abada, kekal dalam neraka selama-lama. Lapu macam mana? Mamunya orang Islam semaksud apapun orang Islam atau status dia orang Islam, maka tetap bila memang hana merupakan syafaat daripada Rasulullah, hana merupakan kasih sayang daripada Allah sehingga ditambang ilalan mereka pada akhirnya nanti di saat habis dosa yang kita lakukan nedek oleh Allah, disiksa ke dalam neraka, tetap nurung ditambang dalam syurga dengan catatan mutulih nombor adalah jahannamiyin, orang yang kau pernah berarti tambang dalam neraka. Kaya kan? Kena ipailah hadis dekat kali. Masalah berarti gurung urulan neraka tamulan syurga. Berarti ijak lang keadaan berarti yang gejak merangkak. Berarti kalian terham dalam syurga kalau ummah ka penuh dalam syurga ya Allah. Kaya kan? Budak berarti yang kesel ke dia luka tamulan neraka. Gekun lai malaikat jaga minta ka pubuk kena lai ron. Ka jatah tamulan syurga pubuk lang kena. Ka punuh hai malaikat bupane punuh syurga Allah. Jak long kayan. Truk gede lengan kalau ka punuh je lo. Ya kan? Sampai lega pula balik berarti baru batang kita mau dalam syurga. Rupanya hana punuh ko. Menantruk dalam syurga malai gelo. Dia merupak ngau
Sebab mendulih hina bagian jahannami berhai kau mesti ingat tang ke gayan. Pada merupak ingat le kenikmatan dalam syurga cukup mangat-mangat bidadari Allah. Cukup macam-macam lah kenikmatan dalam syurga. Tapi kitanya perasaan kira tu menyakiti diri sendiri kitanya pakon kerana ipai uap daripada dosa yang kita lakukan. Kalau pernah lep dalam neraka mutulih hina berhai gak hanai permen. Hanai permen bekasan yang boleh hina. Ya benar. Kan yang salah sabah kelebihan daripada Nabi Muhammad. Makanya menyatakan nunggu qala Nawawi berkata oleh Imam Nawawi asy-syafa'atu khamsatu aqsamin. Syafaat na limang boh. Syafaat na limang boh syafaat. Syafaat na limang boh tu. Syafaat daripada Rasulullah yang dijuk oleh Allah khusus kepada Rasulullah, hanya dijuk kepada nabi-nabi yang lain, na limang perkara. Dah limang perkara. Awwaluha mukhtasatun bi nabiyina sallallahu alaihi wasallam wa hiya al-irahatu min haulil mauqif wa tulil wukuf. Ya. Jadi yang pertama syafaat yang dijuk oleh Allah khusus kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah irahah min haulil mauqif. Gejok untuk kelepasan, melepaskan. Nawawenang untuk melepaskan daripada tempat mauqif. Sehingga getanya di saat getiup sangkal kala bangkit daripada kubur, mesapat mandum lam pada masyar. Nyahinan tempat ukuf kita buat tanya. Maka le Rasulullah nyo berhak igaknya untuk berarti dilepaskan getanya daripada tempat mauqifnya. Waktu lil wukuf dan lama berarti pada tempat berarti itulah lam pada masyar. Tiga keb Allah, ya Allah, nepu bagah hisab ya Allah, nepu bagah hisab umat lo. Ngadillah aju bati, putamau lan syurga, putamau lan neraka. Bek lagi kena tanya bati lagi lang tarik urang, lagi gelang lang tarik urang. Kuno kon kudeh kon ha doh mujak pilih pada masa. Ya kan hana tempat perlindungan sebab mata urang sejingkai atu le. Pak Ayub yang bagi kita yang urang yang maksiat. Tanya mana bati ru'uh. Kemudian bati tanah Pak dijadikan bati oleh Allah Taala besar meleleh hotel dadang. Cukup lah tu mata orang singkat. Lidah kita ni. Punya urang yang maksiat. Makanya tu Nabi Muhammad dilakai syafaat. Nawenang untuk jujur syafaat berarti dilakai Allah. Ya Allah, ni pelbagai hisab ya Allah. Sehingga kaid dia berhisab. Tak lewati titi siratal mustaqim. Oh punya lewat lah syurga, punya lewat ke dalam neraka. Yang kata bawah ni. Wasaniyatu dan bermula yang kedua fi idkhalil qaumil jannah bighairi hisab. Nyom doa bodoh tanya kena aku. Yang kedua, gejok wati wewenang singoh kepada Rasulullah untuk beri syafaat adalah gepetamong sabah kaum le Nabi Muhammad dalam surga bighairi hisab. Hana hisab. Hana kita yang puna ke sembahyang, puna ke puasa, hana le. Makanya syafaat Nabi Muhammad singoh. Tapi memposnya merumpok. Hana sebarangan orang merumpok. Tahu kan? Karena bahisabnya hedat. Bahisabnya hedat. Karena dengan amal kebaikan yang kita buat, kadang-kadang le amal keburukan. Sehingga kita halawat dipat bahisab. Red dipai. Lang neraka. Makanya singoh na syafaat bak Nabi Muhammad bagi orang yang merupakan syafaat adalah ni pertama le Rasulullah sabah kaum kepada syurga bi ghairi hisab, hana hisab. Hana dia tak boleh, bebas tu. Menyekun bahasa tu nawak dalam tu lewat tu. Malaikat tak kena sidang, hana apa hana kalau pegah Nabi Muhammad kita mula syurga tu tamang. Menanku makanya sampai tengok nawak dalam kita Nabi Muhammad tengok. Maka belala selawut. Yo masa dia dalam dunia. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ka. Wasalisatu asy-syafa'atu liqaumin istaujibunna. Bermula yang ketiga, nyo salah tulisan nyo wasaniyah je. Itu yang kelihatan. Syafaat bagi kaum istaujibu yang wajib oleh mereka itu kaum akan neraka. Rupanya naurung nuku singoh yang memang kajatah dengan tambang lan neraka. Amalan ki hangsep amalan. Secara berarti hisab maka le amal keburukan sehingga tambang lan neraka istaujibunna. Tapi le Nabi Muhammad nunjuk syafaat kepada kaum yang nutarik tambang dalam syurga. Dapat berapa mereka? Walaupun sejarah hisab ipai, karena wewenang benda yang dijuk oleh Allah kepada Nabi Muhammad
Dia sayang. Nyo walaupun jika jatah tamang dalam neraka, tapi tamang sajalung dalam surga. Pakon, isayang anak yatim, ibantu fakir miskin, ibantu daya, sereng meselawut kelau. Makanya pubut yang memang mengandung cinta Rasulullah. Kaya kan? Pakon, karena dengannya akan merumpuk ridha Allah. Karena dengannya akan merumpuk ridha Allah. Yang kelih. Warabi'atu, dan bermula yang keempat, fi man dakhalan nar minal muznibina. Syafaat bagi pada siman yang masuk ia nyaman akan neraka minal muznibin, daripada orang-orang yang berdosa. Najib duku syafaat daripada Rasulullah, urang duku kata mula neraka. Kata mau, posisi kata mau. Tapi le Rasulullah gak cok. Gejak malaikat. Malaikat yang nan pulang-pulang malaikat tebit daripada neraka pertama dalam syurga. Apa? Urang yang katamong dalam neraka minal mudzibin, urang pendosa yang tamong dalam neraka, najid singo merumpuk syafaat daripada Rasulullah. Bagi urangnya. Makanya mensasa merumpuk. Berarti kita tahu malaikat urang dalam malam tiba geturi le Rasulullah singo. Baik sampai hana anggap pun dia sebagai umat. Mun hana anggap le Rasulullah sebagai umat, hana pun coba-coba singo merumpuk syafaat. Makanya yang buta teror kita. Kan? Wal khamisah, sabatu. Dan bermula yang kelima, asy-syafa'atu fi ziyadati darajat fil jannah li ahliha. Memberi syafaat pada melebihkan derajat di dalam syurga bagi ahlinya syurga. Sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah wa zadaka bahaan wa jamalan wa kamalan wa nafa'ana bi sunnatika. Yang terakhir tunggu yang kelima, Rasulullah sehingga nunjuk syafaat kepada urin dalam syurga. Kepada orang dalam syurga nunjuk syafaat oleh Rasulullah, iaitu nempu lebih derajat, nempu tamang dalam syurga yang tinggi di Allah. Ada syafaat daripada Rasulullah. Kita yang memang jatah tamang syurga. Tetapi syafaat Rasulullah, syurganya jatah tamang mesti syurga yang paling miyuk mesti jatuh. Kaya kan? Yang jatah tamang. Tapi dengan syafaat daripada Rasulullah di tamang syurga yang paling tinggi derajatnya. Makanya sallallahu alaika, moga berrahmat oleh Allah di atas engkau, wasallam dan sejahtera ianya Allah di atas engkau ya Rasulullah, wa zadaka bahaan wa jamalan wa kamalan wa nafa'ana bi sunnatika. Moga-moga beri manfaat getanya mandum bi sunnatika, dengan sunnah drone ya Rasulullah. Makanya kan nyan dengan sunnah drone. Jadi intinya dalam lekeh doa urau dan malam, katanya uranyo memang hidup di akhir zaman. Berarti Rasul yang diputerun kepada kita adalah Nabi Muhammad. Dan mereka benar akui le Nabi Muhammad sehingga kita sebagai umat. Karena mungkin dengan pengakuan Nabi Muhammad, bahkan kan mungkin pasti dengan nak anggap berarti le Nabi Muhammad kita nyonya sebagai umat, sehingga dijuk syafaat berarti kepada kita yang jatah tamong dalam neraka, ditarik le Rasulullah tamong dalam syurga. Yang terlepas daripada itu, nasabah kaum kena apa dalam ayat yang diputambang berarti li Allah Ta'ala dalam syurga juga dengan tanpa hisab. Padahal orang yang melakukan kesalahan dalam dunia, orang yang pebut maksiat dalam dunia, tapi satu hal yang gaknyan pebut sehingga mendapat ridha Allah, dengannya gaknyan tambang dalam syurga. Kena ayat ni yang pernah berarti tanya baca. Jadi semua tapi nya hana musawanku. Makanya getanya uronyo baik tak pre-pre hatanya tak tapi hana berusaha. Karena hudep getanya guyu berusaha untuk dapat hasil, untuk tawa singoh di ketika getanya untuk tacok di ketika getanya mati. Kan? Makanya daripun dalam kubur duku orang yang beriman, yang jero, yang pebut taat kan berupa kesenangan. Kali lipat cara meninggal getanya mentang giban. Menan getanya karaptok sakatul maut, getrun malaikat dari langit, gemai kafan daripada syurga, gebuh wangi-wangian daripada syurga. Kaya kan? Oleh yang gejak malaikat berarti keperupa dro berarti dengan yang cukup lagak. Oleh yang berarti gedua keliling katanya berarti sepanjang yang tabligh katanya ada dekat mandu malaikat. Cukup lagak-lagak keperupa dro malaikat. Kemudian tren malaikat maut, menan tren malaikat maut. Gehei le malaikat maut. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai berarti jiwa-jiwa yang tenang, jiwa-jiwa yang jerah, irji'i ila maghfiratillah. Tipit le kata hai nyawa kepada keampunan Allah.
Nyampan cara gehoi le malaikat, le malik mau atai cabut nyawang gedanyo, menyau orang beriman, orang yang nak ibadat. Menan tibit nyawang nugu, kiban tibit qatratil ma. Lagi tetesan air yang keluar daripada gelas. Sini ile ju. Hana mutun, iya na mutun ku ile hana mutun. Baca ile ju lepas. Menan trok luar ke sambut le malaikat bunuh yang duk bunuh selingkah, menan ke sambut hana trek pak jara langsung bati nicok nyawang nyan. Ne peduk di dalam ija kafan bunuh, ne balut. Awak tahu ne balut, timbullah wangi yang cukup mengat bak nyawang getaya, ne peeklah ke dia langit. Setiap sekelompok malaikat bati yang merumpak, maka getaya malaikat, ma hadzal roh, suporohnya suponyawangnya wangi tak baik tengok malaikat. Dijawab, nyo adalah roh nyawang si fulan bin fulan dengan nama yang cukup indah. Menantruk ke dia bak pintu langit, merumpak bati dengan malaikat penjaga pintu langit. You buka pintu. Hai malaikat penjaga pintu langit pertama, buka pintu. Nyo bati roh hamba Allah. Bati bucok dengan bati buka pintu, le malaikat gecok gesambut dengan gemai kepada langit kedua, gesambut bati le malaikat penjaga langit kedua sampai langit ketujuh. Teruk ba langit ketujuh. Berfirmanlah Allah. Bana pegah oleh Allah. Tulis hai malaikat long nyo hambanya tamong dalam syurga illiyin. Maka Allah yang diperintahkan oleh Allah, hai malaikat, putra nyawang dalam kembali. Putra nyawang kembali, kemudian nyawangnya menyatulah mati dengan jasad, troklah ke dalam kubur, menan trok dalam kubur, trok dua dra malaikat kita yang ma rabbuka, ma dinuka. Kaya kan oleh yang kita yang berarti ma taqulu hadzal rajul bu'isa lakum. Pu pendapat kata, pu perkataan kata tentang sidra uragam yang utus kali Allah kepada kata. Jawab berarti lawan yang meninggal. Huwa Rasulullah, yang merupakan Rasulullah. Kaki jawab. Lu jawab. Habis mandu kata, wa ma'al muka apa kata depu. Lalu baca dalam Al-Quran. Lalu imani dengan Al-Quran. Selesai daripadanya. Maka habis jawab perintah Allah. Hai malaikat. Buka pintu langit. Buka pintu syurga mandum. Maka beri tamong mandum mati. Wangian-wangian dalam syurga beri combe. Makanya kekun berarti satu kebun daripada kebun syurga. Dalam kuburan. Kemudian lupa daripada berarti tempat dalam syurga. Makanya hinanlah kitanya sehingga memohon kepada Allah, ya Allah. Ya kan? Ya Allah. Nabi ya Allah bubagah kiamat dunia. Ya, orang beriman tu bila kaya doa bubagah kiamat dunia. Nabi ya Allah bubagah kiamat dunia. Ilung ingin long rumpak long dengan keluarga long dengan saudara long kembali. Lagi yang masalah hidup dalam dunia. Nyamunya orang beriman pakat ingin kenikmati iaitu kenikmatan yang ada dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab.